قال الله عليه الصلاه والسلام بيغەمәрәбез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте рибату йаумин ва лайләтин хәйру мин сиями шаһрин ва қиямеһе bir шикларын бер яни хам бер бер көн хам бертын му슬ман шикларын саклау бер ай ораза төтүдән хам бер ай намаз төргыздан хәйерлерак وَاِنْ مَا تَفِيْهِ әлейхи عَلَيْهِ عَمَلُهُ اَلَّذ۪ي كَانَ يَعْمَلُهُ «Хам бу кеше, шушы мусульман шиклерін сақалшы кеше, шушы халында улып китсе, Анын ғамәлләрі тұқталмайшақ, анын бұ ғамәлләрі тұқталмайшақ, хам аңа шушы ғамәлләрі үшін, үшләйен ғамәлләрі үшін әжір савап язылып барашак, барашак, барашақ, тұқталмайшақ, үлсе дәгін. Уа ұджрия ғалейхи ризқы қу, хам бұ кіші ва умина минал фаттан хам шушы кеше шушы кеше кабр сынауыннан амин болашақ. кабр сынауынан имин болачақ.